Batang berita ngalih hari tu. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi begulai enggau beribu rayat ngerichah Fun Walk. Rayat mesti sepenemu nempa pemansang ungkup Sarawak enggau Malaysia. BCCK 2 deka nambahka kapasiti aktiviti dagang di Sarawak. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Bulletin Nukas Bagi Iban. Bagi menua Sibu, nurai sejarah pengudah Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi, Tuanku Jaafar nyadi Yang di-Pertua Negeri Sarawak keterubah begulai enggau beribu rayat. Bejalai penyauh 2.4 kilometer serimbai Fun Walk Hari Kebangsaan Rengat Sarawak 2024. Nyadi sebagi ari aktiviti besai pengerami sekali tu, Tun Pehin Sri Doktor Wan begulai enggau bini iya, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi, bejadika simbolik ngelepas mensia mayuh di dataran Tun Tuanku Bujang di Sibu kena hari 6. Dulu hari nya, temuai dibasa enggau mensia mayuh ngulu pengerami senarobi pukul 6 pagi meransang semangat taluk ke menua ari rayat pupu bansa enggau jalai pengarap. Mensia mayuh mega udah berandau sereta begambar kenang enggau Tun Pehin Sri Doktor Wan enggau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Aktiviti richah agi enggau pengawa Zumba sereta nyabut tiket bernasib nyediaka 40 perais ti narit ati. Sama datai Menteri di Opis Premier Sarawak ke mega Menteri Beempu Tanggung Pengawa Hari Kebangsaan Rengat Sarawak 2024, Dato' Sri John Sikie Tayai, Menteri Industri Pemakai Komuniti Enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Dato' Sri Doktor Stephen Rundi Utom, Menteri Pemansang Induk Nememit Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato' Sri Fatimah Abdullah, Sapit Menteri Utiliti Enggau Telekomunikasyen, Dato' Liwan Lagang, Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti Enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Dato' Martin Ben, Sapit Menteri Pelajar Inovasyen Enggau Pemansang Bakat Sarawak, Dato' Doktor Annuar Rapaee, Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah Enggau Perintah Lokal, Dato' Michael Tiang, Sekretari Perintah Sarawak Operasi Datu Hii Chang Kee, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Atur Pengawa Datu Buckland Bangi, Residen Bagi Menua Sibu Abang Muhammad Pokan Abang Budiman. Rakyat Sarawak dipinta terus sepenemu nempak pemansang ti nyulut agi kelebih agi untuk wilayah tu enggau Malaysia. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mada berpelasar ke semangat segulai sejalai enggau berbakiah mana Sarawak enggau Malaysia dikeandal dekat terus nyingkang nyetuk nyadi menua tu dikemegah peranak serantau serta di basa komuniti dunia. Di Malaya pada 1957, para pemimpin Melayu, India dan China telah bergabung tenaga untuk menuntut kemerdekaan daripada pihak British. Di Sarawak pula, para pemimpin Dayak, Cina dan Melayu telah berganding bahu untuk membebaskan Sarawak daripada pentadbiran British. Di samping itu, Malaysia juga boleh diibaratkan sebagai sebuah keluarga besar yang menjaga kepentingan wilayah-wilayahnya di tengah-tengah kancah serantau dan antarabangsa untuk mewujudkan suasana kondusif kepada pembangunan ekonomi di wilayah-wilayah tersebut. Yang madah bunyinya dengan pesan khas Rimai Hari Kebangsaan 2024. Berebak ngonya penyerakup ngau pengelantang rakyatnya pugu kemerdekaan menua ti asai ke menua kemaya ari. Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas nyemetak madah ari merdeka ukas minat ngenang jasa tamegak kelai basa ngagai tuai ti dulu. It is our responsibility to continue with their legacy by preparing our nation for the challenges and opportunities of tomorrow. Ia madah bunyinya dengan pesan khas Serimbai Hari Kebangsaan 2024. Koya Sulu Jaku Hari Kebangsaan 2024 Jiwa Merdeka nimpak ke konsep segulai sejalai ngeritai ke penyerakup enggau kerjasamanya di kunci pemujur menua. Penatai pengusung pupu bansa ti ngerami enggau ngerichahka agi konsert Ambang Merdeka ti diatur di Dataran Tun Tuanku Bujang serimbai Pengerami Hari Kebangsaan Rengat Sarawak 2024 kena malam Hari Enam. Beribu peranak lokal enggau peranak ari luar Sibu sanggup datai tumu sereta mandangka semangat peranak Sarawak ngerami hari besai dalam sejarah Malaysia. Datai ngerichahka agi pengerami iya nya Menteri di Opis Premier Sarawak ke mega Menteri Beempu Tanggungpengawa Ngintu Hari Kebangsaan Rengat Sarawak 2024 Dato Sri John Sikie Tayai. Pengusung tekait ati meda pemerindang pemuka iya nya pemerindang etnik kreatif kelebih agi seni tanda Iban sebedau diperindang penyanyi menua. Tebilang enggau bemacham raban bansa di Sarawak, pemerindang ti dipandang dalam konsert nya mega bisi mandang ke pemerindang tanda enggau belagu ari raban bansa ke bisi di Sarawak nyengkaum Melanau, Cina, Bidayuh enggau Orang Ulu. Tu mega nyeremin pengelai di Sarawak ti ukai semina nyadi pemerindang aja tang mega nyadi pelasar rayat pupu bansa begulai lantang enggau pangan diri. Sama datai Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Dato Sri Fatimah Abdullah, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Dato Liwan Lagang, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Pengereja Pengawa Imigresen enggau Pantau Projek Dato Gerawat Gala, bala Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Dato Doktor Penguang Manggil enggau Dato Michael Tiang Minti, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Dato Jefferson Jamit Unyat, Sapit Sekretari Perintah Sarawak, Perambu Ekonomi enggau Pemansang Datu Doktor Muhammad Abdullah Zaidel, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datu Hii Chang Kee enggau Residen Bagi Menua Sibu Abang Muhammad Porkan Abang Budiman. Ngalih ngagai berita bukai, Pemansang Borneo Convention Centre Kuching kedua BCCK2 ti disadang tembu sebedau taun 2028 deka nambahka kapasiti Sarawak ngatur aktiviti dagang besai. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah nyemetak madah kapasiti aktiviti dagang di Sarawak diatu semina ulih nangkup nyentuk 5,000 delegate ti nekual negeri tu ari mata aktiviti ti besai agi. If the conference is more than 5,000, they will have to put it aside there. No point to market because we don't have the facility, we don't have the venue. So now if we have got all those things in place, they can go one level up. They can go looking around, bring back a conference that can cater for up to 10,000 delegates. Iya madah munyi nya ba aum pemberita serimbai pengawa besilih dokumen sepekat semaya MOA antara Business Event Sarawak BE Sarawak enggau Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS di Baitul Makmur 2 kena Hari Lima. Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah mega madah ba aum Kabinet Sarawak ti kepenudi ke alai Palan Konvensyen deka ngeripot terus ngagai Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak MTCP dikena nambah ke koordinasyen enggau pemansang sektor dagang temuai enggau industri kreatif. Ba pemansang ti beguna ndar ungkup industri aktiviti dagang Sarawak, BE Sarawak udah bekerjasama enggau UNIMAS dikena ngelancar ke tungkap empas ekonomi enggau legasi keterubah di Malaysia. Kerjasama tu deka meri perati ngagai dua projek besai ianya tungkap empas ekonomi, tungkap empas lagi enggau sistem berati ke empas legasi. Berita kepenudi ngenang pasal Opis Pengelantang Komuniti JKM begulai enggau agensi bukai udah ngabas raban tasah angus di Kampung Tabuan Cemerlang ngambi nyuak ke barang diguna enggau bantu belanja. Menteri Pemansang Indu dan Memit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, bantu belanja udah diberi ngagai raban tasah angusnya nitih ke profil dalam ruang bilik sidak. Dari segi bantuan keuangan, ya, itu adalah jumlah bantuan yang diberikan kepada keluarga berdasar kepada profil keluarga tersebut. Ia madah munyinya maya diranda pemerintah di Kampung Tabuan Cemerlang kena Hari Lima. Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, Perintah Sarawak dengan Opis Pengelantang Komuniti JKM deka mantu ngiga dua diau ungkup raban tasah angusnya. Ku iya bisi 49 iku ari 8 ruang bilik udah ditinggang penusahnya. My concern is always di mana mereka akan tinggal ya. Jadi sekarang ini ada yang tinggal dengan keluarga, tapi keluarga itu keluarga besar yang kalau macam dengan kalau keluarga besar, tiga ketua isi rumah dalam keluarga itu, kalau untuk sekejap okeylah ya, sementara waktu, tapi lah. Penusah rumah angus kena hari dua tu tadi ngangus ketiga buah rumah di Kampung Tabuan Cemerlang, Jalai Setia Raja. Tajak pihak nadai penusah bebadi atau kebakal diri puat ke nyadi bak penusahnya. Nak tu dulu Buletin Ukas Iban begulai ngau aku, Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share, follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemuda baru di Sarawak. Ngujung ke buletin ngau pengericah konsert Amma Merdeka ti diatur di dataran Tun Tuanku Bujang Serimbai Pengerami Hari Kebangsaan Rengat Sarawak 2024 kena malam hari 5. Ukas #SaluranInformasiRakyat.